Apa yang dilakukan pria ini mungkin terlihat sedikit aneh. Lalu ia mempersiapkan beberapa batang bambu, melengkungkannya dan mengikat karet gelang. Karet gelang ini berfungsi sebagai pegas. Sepertinya ia akan membuat jebakan. Ia letakkan bambu kecil di tengah. Ia putar beberapa kali untuk memberikan efek pegas yang lebih kuat lagi. Ia persiapkan bambu yang super kecil untuk meletakkan umpan berupa ulat. Target pria ini adalah burung pemakan ulat. Seperti inilah mekanismenya. Ketika burung tersebut makan ulat, ia akan terjebak.